Вежарий, массане ди дика хилда. ВӀашагӀкхетар Дала беркате долда вай. Баркат тӀехьа хилда. Цу дус къамаьл мах бац. Тахан укх хьалха латтача, сай тайпан укх хьалха латтача наха я хьа дагадеха, хьадаь хӀама ер, дика хӀама да, ийрча хӀама да. Тахан цхьоагӀо, барт тайпан юкъе чӀоагӀдар мара укхо, мел баккхар чӀоагӀдар мара укхо Дала дика мара дац. Укхаза араваьнна хьалвеначун Дала маьре долда. Укхаза Аюбас, цу новкъосташа укхаза обозначить даь проблемный вопрос массанена йовзаш ма йий. Аз гӀулакха хьалха кӀезига напряжени йолаеннача хана паччахьаца, министрашца, правительстваца из къамаьл хиннад, тха цхьа аравалалехь. Селхан паччахьаца вӀашагӀкхийтта селхан хиннад къамаьл. Из проблемаш йовзаш, Дала мукъалахь, цар уж дӀайоахаргйолаш, аз ювцаш йола проблемаш фу я, ер мохк заповедная зона хиларе, укх мехка цхьаккха хозяйственная деятельность лелаергйоацаш. Ер мохк вай дай бахача хана хиннача тайпара цӀена болаш, хоза болаш, тоабе беш, никъ тоабеш, вай массане лела ца бича ер хургбац. Ӏаьдалга тахан боккъал бакъдар вай дӀаоале, низ кхоачаргбац йоккха аре тоае, е лелае. Вай укхаза аьттув болчо, таро йолчо новкъостал деш, йийха гӀала тоаеш, хьалбоагӀа никъ тоабеш, хий доагӀаш йола моттиг тоаеш. Укх мехка хьал араваьнначо, ший е мохк беза болга ховш, е хоза болга ховш, укхаза ше араваьнна дӀаводача хана, ше укхаза Ӏохайна ваьгӀа моттиг лораеш, вай дӀа ца хьой, укхо мохк хургбац. Цудухьа сона ала ловр, укхаза тахан вайна тӀавена, хӀанз йоле вӀашагӀкхийтта ма дий вай, вай хьаьша а волаш, укх мехка Жайрахский районе руководитель волаш ва Ахьмад Лянов. Къонах саг ва, дуккха укх мехка мел латтача хьаьшашка хьажа, хьожаш хьавоагӀаш саг ва, шийна моггача тайпара укх района доал деш хьавоагӀаш саг ва, цунна, цун гуна латтача кагийча наха баркал ала ловр сона. Укхаза хьа мел веначун баркал ала ловр. Дала барт цхьа болба вай, цхьоагӀо хайла вайна юкъе.